ʻElisapeta, te u ʻange leva kia nautolu ke nau kamata. Fakamolemole ke tau kamata ʻaki ʻa e lotu ki he pongipongi ni. Ko e himi te tau hiva ai, ko e ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻi ʻōseni. Hiva. Teuteu ke tau lau ʻetau veesi folofola. Sēmisi vahe 1 veesi 19 ki he 20. Fakamolemole lau. Sēmisi vahe 1 veesi 19 ki he 20. Seuke, ʻoku mou tau ʻilo pē siʻoku maʻuʻanga ʻo feinga, ka ke vave ʻa e tangata fua pē he fanongo, kae fakatotoka ki he lea, pea fakatotoka ki he ʻita. He ko e ʻita ʻa e tangata ʻoku ʻikai ke ne ngāue ki he māʻoniʻoni fakaʻotua. Kuikui ke tau lotu. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō atu he ngaahi tāpuaki kuo ke tuku ke mau aʻusia. ʻOku mau hanga atu ʻEiki ke ke tokoni mai ki he feinga ako ʻoku mau fai. Tokoni mai ki he puleako mo e kau faiako, siʻi tauhi fānau, siʻi ngaahi mātuʻa, ke nau maʻu ivi ke tokoni ʻaki kinautolu. Tau kau ai mo koe he ʻaho ni, pea ki he toenga ʻemau moʻui, mau kole ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ʻemau Tamai Hēvani, ke tapu ʻa ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko e langi, pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, pea fakamolemole ʻemau angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē mo ʻemai. ʻOua naʻa ke tuku kimautolu Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa ke nofo ʻiate kimautolu ʻo na hili kae fai pē taʻengata. ʻĒmeni. Mālō e lelei fānau ako ki he pongipongi ni. Mālō e lelei ʻAlo mo e kau faiako. ʻOku mou fēfē hake ki he pongipongi ni? Sai pē, mālō, fēfē hake koe pongipongi ni? Sai pē, mālō. Mālō e lelei fānau ako ki he pongipongi ni. Mālō e lelei Lesieli mo e kau faiako. ʻOku mou fēfē hake ki he pongipongi ni? Sai pē, mālō, fēfē hake koe pongipongi ni? ʻOku ou sai pē, mālō. Mālō e lelei fānau ako ki he pongipongi ni. Mālō e lelei Seini mo e kau faiako. ʻOku mou fēfē hake ki he pongipongi ni? Sai pē, mālō, fēfē hake koe pongipongi ni? ʻOku ou sai pē, mālō. Sai, tau fafie kātoa mai, fafie kātoa mai ʻo tau fai lotu ko ē ki he ʻaho ni, teina hoku nima, Lesieli, pea pehē foki kia ʻAnapau. Pea fafasi ʻo lahi mai. Mālō. Te u ʻoange leva e maika ki he puleako, ke ne fai ʻetau lea talitali. Mr. Eseo. Mālō e lelei. Mālō e lelei, pea mālō e tau lava. Fakatulou atu, kae ʻatā ke u fakakakato hoku fatongia he ʻaho mahuʻinga ni. Ngaahi ʻapiako, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e ʻapiako Sutton Park, hono talitali loto māfana kimautolu he ʻaho ni. ʻOku mau koloaʻia hoʻomou meʻa mai. Fakamālō atu ngaahi mātuʻa mo e kau faiako ʻi hono tokoniʻi ʻetau fānau heʻenau lea. ʻOku ʻikai mo ha toe meʻa ʻe mahuʻinga ka ko ʻetau laukauaki ʻetau lea mo hotau ʻulungaanga fakafonua. Fānau neongo ʻoku tau fakapaea he fonua ni, ko ʻeku ʻunaʻi ʻoua ʻaupito naʻa ngalo ʻa ʻeta lea mo e meʻa naʻa ta tupu mo ia. Talamonū atu fānau, tauange ke mou maʻu ʻa ʻaho lea lelei. Mou loto lahi, pea mou laukauaki ʻa hoʻomou lava ko ia ʻo lea ʻi hoʻomou lea fakatonga. ʻOfa atu ngaahi mātuʻa pē ki he Tonga kātoa. Tuʻa ʻofa atu. Kae fakamālō lahi ki he puleako. Koeʻuhi ko ʻetau uike lea fakatonga, ka ko e feʻauhi ki he lea fakatonga ia. Pea fiemaʻu ia ke tau ngāueʻaki e lea fakatonga. Tonga he meʻa kotoa. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ʻi heni ʻa e Poate Talāsiti, ko Faifekau Havea, Havea, ʻoatu e faingamālie ko eni ke maʻau, ko e fakafofonga eni Poate Talāsiti. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e fānau mo e makapuna ʻo houʻeiki. Tapu mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he toketā maʻa siʻi faʻē ʻa e siasi, pea kia Kalino, kau fai sivi ʻa e ʻaho ni. ʻOatu eni e fakatapu ki he puleako, mo siʻono tokoni, pehē kau faiako. Fakamavahe ki he kau faiako puleako ʻoku mou lava mai mei he ngaahi ʻapiako kehekehe. ʻOku mou kau fakataha hono pao mo toloaki, feinga ke tute maama he loto ʻetau fānau Tonga, neongo ʻetau fakapae ʻi Aotearoa ni. Fakatapu atu kau tauhi fānau, fanga faʻē, fanga kui, mou heni pe fēfē lea ʻetau fānau, koloa pē ke nau sio mai ʻoku tau tapu atu, ʻo fakalotolahi atu ki he ngāue ʻoku fai. Pea, sola ka ko e tuan, mavahe ki he fānau lea, talamonū, fakatauange ki he ʻEiki. ʻA e meʻa naʻa mou ako, pea ne ʻomai hono Laumālie ke fakamanatu atu, lava fakafofongaʻi lelei e ngaahi ʻapiako ʻoku mou ʻi heni ke fakafofongaʻi. ʻOku mau ke fakamalumalu atu e ngaahi fakatapu kotoa pē, kuo ʻaofaki atu pē mei he kelekele ko eni, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni, ke kau fakataha pea mo e puleako, hono talitali lelei kimoutolu ki he ʻapiako masiva pea mo taʻeʻiloa ko eni. Kimuʻa ke fai ha talitali, ʻoku ou kau fakataha pē pea mo e lotu naʻe fai he fānau, fakafetaʻi ki langi taupotu. Koeʻuhi ko ʻene ʻofa, pea mo ʻene tataki, toloi mo feʻunu ʻetau meʻa kotokotoa pē, ʻo tau lavengamonū he uike kuo fakaʻilongaʻi he fonua ni, fakamahuʻingaʻi ai hotau Tonga. Pea hangē ko e kāpasa folau ʻo e taʻu ko eni, tuku pē muʻa ke tau fakapaea heni, faingamālie tatau tau fakakoloa muʻa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa ʻetau tauhi fonua. Faingamālie ko eni, ʻoku ou fakafetaʻi atu e Sea Poate, ko e ʻofa kātoa ʻoku ʻikai ke ne heni. Mo siʻi mātuʻa ʻoku mau ō pē ʻo tulāfale he tuʻa e kau faiako. Ko e ʻuhinga ko ha faʻahinga fatongia te mau lava ʻo tongia. Ko e ʻuhinga ko e ako ʻa e fānau. Mau lau ko e monū, pea mau lau ko e tāpuaki. Ko e loto māʻulalo ka ke ʻi ai he ʻaho ni. Pehē ki he siʻi faʻē ʻasiasi, Malini Haʻangana. Kae mo ia Kalino, Lātū, mou loto tō ka mou ō mai ke tau kau fakataha he ʻaho ni. Ko e ngaahi fatongia foki ko eni ʻoku ʻi ai hono faʻahinga mafatukituki. ʻOku ʻikai ke haʻu ha taha ia he ʻaho ni ko e haʻu ʻo ua, ko e ʻomi kotoa pē ke ʻuluaki. Ka neongo ia, ʻoku tau fakafetaʻi pē kitautolu, he ʻoku ʻi ai pē fokotuʻutuʻu ʻa e tokotaha ʻoku ʻikai ke ʻi ai siʻetau lotu pea mo ʻetau feinga. Pea kapau ʻe fēfē ʻetau ʻamanaki pea mo e meʻa naʻa tau teu mai ki ai, ʻoku ou tui, ko e kau fakamaau totonu pē eni naʻe ʻomi he ʻEiki, ko e hā siʻenau fokotuʻutuʻu, ʻoku ou tui ko e taʻu ni ia. Tau toe foki ʻo teu pea ʻai ke lahi, hangē ko e tānga vaea Luke Veikoso. Tau toe foki ʻo teu pea ʻai ke lahi. Pea tau toe ō mai he taʻu foʻou, ʻoku ou tui ʻe aʻu e ngaahi fakakātoa mau ki he ʻaho lea moʻua, mau fakatauange ki he ʻEiki ke fai tāpuekina kimoutolu, ngaahi fatongia ʻoku tau kau fakataha ai, ʻi tatau pē ʻi he fāmili, fonua, pea kau ai mo e fatongia ʻi he lotu, hangē ko e fatongia ʻoku tau ʻi heni ai. Fakakātoa kau fakamālō foki eni kia Paula Moimoi Lātū, Paula ʻoku ne ʻi heni, ko ʻetau lea, ko ʻetau lele mai, ʻetau polokalama faka-Tonga. Moutolu ko ē, naʻe ʻikai ke mou lava mai, toki tala atu homou mātuʻa, ʻalu ʻaki e peesi ko ē ʻa Paula ʻi he Facebook, ʻoku laivi atu ai pē ai ʻetau polokalama ke siʻi sio ai e ngaahi mami ko ē mo e teti ʻoku ō ʻo ngāue ke maʻu ha sēniti, ke fua ʻaki ʻetau ngaahi fatongia. Ko ia ʻoku fakamālō atu kia Paula, pea pehē foki kimoutolu kotoa pē. ʻIkai ke toe fakalōloa, foki mai pē muʻa e puleako, kae ʻumaʻā hono tokoni, hanga kae ʻumaʻā siʻi kau faiako. Talitali lelei kimoutolu ki he kelekele ko eni. Fakatauange ke tau maʻu ha ʻaho fiefia. He ko e hā e ola lea ʻetau fānau, ko eni pē ia matāʻutaʻuta e ʻilo. Tokange ha ʻaho. Toki aʻu ki he ʻunivēsiti, pea tau manatu mai ki he ʻaho ni. Pea tau fakafetaʻi ai ki he fakakātoa, talamonū atu, toenga ʻaho. Fakatauange ke tau maʻu ha ʻaho lelei. Leveleva lea, kau tau atu. Mālō. Fakamaau, ʻoku fai atu he fānau Siaoa ʻi Hiva. ʻaupito. Ko ʻetau lea talitali eni ʻe fai he puleako, Mr. Esera. Pea pehē mo e lea fakamāfana mei he Poate Talāsiti, Havea Fangaiʻuiha. Pea ʻoku ʻi heni foki mo ʻetau kau fakamaau. Ko e kau fakamaau ko eni, ʻikai ke nau felāveʻi nautolu mo Sutton Park. Naʻa mau feinga ke mau maʻa lelei ʻemau ngāue he meʻa kotokotoa. Pea mau fili mai ʻa e top of the top. Kau fakamaau ko eni. Pea ko e kau fakamaau ko eni, ʻomi pē ko honau ngaahi hingoa, pea tufaki leva ia he neti. Tala atu, ko e kau fakamaau eni ʻo e feʻauhi lea fakatonga. Ko e fakamaau ʻuluaki, ko Toketā Melenaite Taumoefolau. Ko e toketā ko eni, naʻa ne ako pē ʻi Tonga, ʻi he ʻapiako Tonga High School. Naʻa ne ako ai, pea ne ngāue, pea ne haʻu ki muli ni, ʻo maʻu hono fakaʻilonga. Naʻa ne toe foki, ngāue he Potungāue Ako, ngaahi vaʻa kehekehe ʻo e ako ʻo e puleʻanga. Pea ne toe foki mai leva, fai ʻene MA, pea maʻu mo hono toketā. Ko e ʻuluaki fefine eni naʻe maʻu hono toketā mei he Pasifiki ʻi he ʻUnivēsiti ʻOkalani. Lahi e kau maʻu mataʻitohi, ka maʻu ia mei Waikato, maʻu ia mei he ngaahi ʻunivēsiti kehe. Ka ko e ʻuluaki fefine eni mei he Pasifiki, toketā ʻi he linguistic, ʻi he lea, mei he ʻUnivēsiti ʻOkalani, Toketā Melenaite Taumoefolau. Pasipasi mai ki ai. Mālō. Ko e fakamaau hono hoko, ʻEvaline Haʻangana, ko e hoa ia ʻo e faifekau. Ko ʻEvaline Haʻangana, ko e hoa ia ʻo e faifekau pule Siasi Sāʻūtātā vahe Nuʻusila, ʻa ia ʻoku ne ngāue ʻi Tuingapapai. ʻOku ʻi ai ʻena fānau ʻe toko tolu, mo e ʻofefine ʻe toko taha ko ʻAna Loiloi. Naʻa ne faiako ʻi he Potungāue Ako ʻi Tonga ʻi he taʻu ʻe 35. Naʻa ne hoko ko e puleako, ʻōfisa faʻu sivi, ʻōfisa ke ne review e sivi ʻa e ngaahi ako ʻa e Pasifiki pea mo Tonga foki. Naʻa ne hoko ko e pule māʻolunga ʻa e ngaahi vaʻa kehekehe ʻo e Potungāue Ako. Naʻa ne hoko ko e ʻōfisa faleʻi mo fokotuʻutuʻu ʻa e lēsoni fika maʻa e Potungāue Ako he taʻu ʻe fitu. Ka ko e taimi ni, ʻoku ne mālōlō mai. Pea ʻoku ne ngāue ʻo tokoni ki he ngaahi siasi ʻi Nuʻusila ke fokotuʻu ʻa e ngaahi ako teu ki he kakai Pasifiki. Ko e ʻōfisa ia maʻa e Pasifiki ʻi hono faleʻi kinautolu ʻo fakataumuʻa ke fokotuʻu pea laiseni ʻenau ngaahi ako teu. ʻOku ne mēmipa ʻi he ngaahi kautaha mo e ʻū potungāue ʻa e kakai fefine ʻi Tonga, pea pehē foki ki Nuʻusila. Ko e taʻu eni ʻe 40 ʻene tokangaekina ʻa e kautaha ʻa e kakai fefine. Naʻa ne fokotuʻutuʻu foki, pea ne tataki ʻa e ngaahi konifelenisi lalahi mo e ngaahi seminā ʻi Tonga. ʻOku ne hoko ko e taki ʻi he kautaha ʻa fafine ʻi he Siasi Metotisi. Pea naʻa ne hoko ko e palesiteni ʻo e Child Cancer Foundation ʻi he taʻu ʻe nima. Naʻa ne ngāue fakafaifekau mo hono hoa ʻi ha ngaahi feituʻu kehekehe ʻi Tonga ʻi he ngaahi taʻu ʻe 38. ʻO kau ai ʻena hiki mai ki Nuʻusila ni ʻo hoko ko e faifekau pule ʻi he Siasi Metotisi ʻOkalani Manukau ʻi he taʻu ʻe ono. Pea ko e taimi ni, ʻoku na ʻi heni ko e faifekau pule ʻi he Siasi Uēsiliana ʻo Nuʻusila. ʻI he taimi ni leva, ʻoku ne lolotonga ngāue ki hono langa Fokotuʻutuʻu e ngaahi polokalama ke tokoniʻi e kakai fefine mo e ngaahi fāmili, ke nau moʻui lotu, moʻui lelei, tokanga ke akoʻi e fānau, pea mo moʻui fakapotopoto foki. ʻEvaline Hangana. Ko ʻetau fakamaau hoko. Kalino Lātū. Ko Kalino, ko e ʻētita pule ia mo e faipulusi ʻa e Maʻuʻanga Ongoongo Kaniva Tonga, mo e Talāsiti Taʻanga Fonua, hili ʻene fokotuʻu ʻo e ongo sino ngāue ko eni he 2009. Ko e talāsiti mo e kautaha ongoongo ʻoku nau fakamahuʻingaʻi ʻa e ʻulungaanga faka-Tonga, ʻaki hono faʻu ʻa e ngaahi fakamatala ongoongo, kau ki ai ʻi he lea fakapālangi mo faka-Tonga, ʻo pulusi mo tufaki ʻi he website ʻa e Kaniva. ʻOku kau ʻa e Kaniva ʻi hono faʻu fakaʻaho e ongoongo ni ʻi he lea fakapālangi, ka ko ia ʻoku ne fai hono liliu ʻi he lea faka-Tonga, ʻo pulusi mo tufaki he Kaniva. ʻOku ne toe fakalele foki mo e polokalama letiō fakauike ʻa e Kaniva Tonga ʻi he letiō Planet FM 104.6. ʻOku ne ngāue foki ki he kautaha Nuʻusila Translation Centre Limited mo e Potungāue Internal Affairs ʻa Nuʻusila ni, ʻo hoko ko e tokotaha fakatonulea mo liliu lea ʻi he fiemaʻu ko ia ke liliu ʻa e ngaahi fakamatala faka-Tonga ke liliu fakapālangi pea toe liliu faka-Tonga ʻo kapau fakapālangi. Ko e lahi taha ʻene liliu mo fakatonulea ko eni, ʻoku fai ia ʻi he ngaahi fakamaauʻanga ko ē ʻi Nuʻusila. ʻOku ne toe faʻu foki mo e ngaahi taʻanga ʻi he lea faka-Tonga, mo e fakatuʻunga fasi ʻo hiki mo tā he tā meʻa ʻuhila ʻa e Kaniva Tonga. Ko Kalino foki naʻe ngāue fakapuleʻanga ʻi Tonga, ʻo kalake ʻi he Potungāue Tukuhau Vāhenga he 1987, pea hū mei ai ki he Kolisi Ako Fakafaiako, ʻo maʻu hono tipiloma ʻi he ako, mo hono faiakoʻi ʻo e fānau ako ʻi he akoʻanga kolisi. Naʻa ne faiako ai ʻi Tonga ʻi he taʻu ʻe 11, pea ne hiki mai ki Nuʻusila ni mo hono fāmili. Naʻa ne ako ʻi ʻUnivēsiti ʻo ʻOkalani mo e Unitec, ʻo maʻu ai hono ngaahi fakaʻilonga fakaako he faiongoongo, politikale, lea faka-Tonga, lea fakapālangi, mo e ngaahi lēsoni kehe pē. Kalino Lātū. Fakamaau, fiefia lahi ʻa mautolu hoʻomou tuku homou taimi, ka mou lava mai. Sio ki he fanga kiʻi mata e fānau. Nau mateuteu pē ke nau lava mai ki ʻolunga, ka mou fanongo ki heʻenau lea. Ko e tangata ko eni ʻoku hoko, ko e mata ia mei Haʻamoa, ko Tongi. Taimi tatau pē, ko e tokoni puleako ia ʻapiako ni. Pea ko ʻene ngāue leva ʻe fai ʻe tokoni ki he kau fakamaau. Te nau meʻa pē nautolu ko e fakamaau pē ke nau ʻilo, mo nau fakakaukau. Pea kuo ʻosi ʻi ai pē mo e criteria. Meʻa ke nau sio ki ai. ʻOsi teuteu atu pē he kautaha kau faiako. Tuku ki ai, nau meʻa pē nautolu, ko e ono, ko e fitu, ko ʻenau fakamaau. Hili ko ia, pea paasi leva ia ki he tokoni pule, ʻia Tongi ko e Haʻamoa ia, pea ke ne ʻilo ʻetau lea faka-Tonga, ko ʻene meʻa pē naʻe fai, ko e tānaki e maaka. Tōtōlā. ʻOsi ko ia pea ne fokotuʻutuʻu, pea ʻomai leva mo e ʻū certificate ki ai. Ko e kau lea. Ko e kalasi nima, mo e kalasi ono kātoa e kau lea, ko koe kapau ke kei tangutu hena, ko e tafaʻaki eni te ke lava mai ki ai. Kau lea kotoa pē, ko e tafaʻaki eni, kuo ʻosi teuteu atu he sea ko eni, ke ke lava mai ki ai. Pea ko e mātuʻa leva, ʻe mou tangutu, ʻe mou meʻa pē mei muna. Kamata mei. Look here. Ko e fakamatala. Ko e criteria ko ē naʻe ʻoatu fānau, ʻo faiako mātuʻa. Naʻe hiki pē ai, miniti ʻe 3, ʻe 5. Koeʻuhi ko ʻetau fakatapu faka-Tonga. ʻOku ou tui pē, pe ʻe lahi, pe ʻe siʻi, fanongo mai. Pea ʻi heni leva e taʻahine pālangi ko eni. Rebecca Downey. ʻOku ne ngāue ia ʻi ʻapiako Southern Parker. ʻOku ne fakalele ia English ʻa e Siaua. Pea ko ia leva ia ʻe tau taimi. Pea pehē ni leva ʻene tau taimi kau lea. Te ne fakaʻilonga kapau ko e miniti ʻe 5. ʻOsi pē ko e miniti ʻe 4, te ne fakaʻilonga atu ʻaki ʻa e lanu moli. Ka te ke talitali pē hoʻo lea, kae ʻoleva ke hiki atu ʻa e lanu mata, pea ko hoto kamata ia hoʻo lea. Pea ko ʻene ʻosi ko ē hoʻo miniti, te ne hiki atu e kulokula. Kapau teʻeki ai ʻosi hoʻo lea, sai pē ke ke fakaʻosi ʻe koe he tōpiki maaka siʻisiʻi, kae make sense. Kae ʻuhi, kae mahino, mo mita hoʻo lea. ʻUhi naʻa ke fuʻu motu koe, pea ʻe toʻo leva he, kae leva ke mahino ia ki he kau fakamaau hoʻo lea. Sai, te u toe ʻai atu. Te u toe ʻai atu. Miniti ʻe 5. Kimuʻa ke ke kamata, heʻikai te ke kamata kae ʻoua ke ui atu ho hingoa. Te u sio ki he kau fakamaau, ʻenau maau pē, pea ui atu leva ho hingoa, ke lava mai leva ke mai ka tuʻu pē ai. Pea ke toki sio leva ki he taimi ʻe tau taimi, ke ne hiki atu ʻa e lanu mata, pea ke toki kamata. ʻOsi pē miniti ʻe 4, ko e toe miniti ʻe 1. ʻE fakamanatu atu kia koe, meimei ʻosi. Te ne hiki atu leva lanu moli ko ē naʻe hiki ʻanenai. Ko ʻene ʻosi pē hoʻo taimi, ʻe ʻoatu leva lanu kulokula, kapau kei toe pē hoʻo lea, hoko atu pē koe ia. Koeʻuhi kae maʻu ʻa e taimi, he te ne tohi e taimi ko ē naʻa ke kamata ai, mo e taimi ko ē ʻoku ʻosi ai, ke toʻo ho maaka. Pea kapau te ke ʻosi koe kimuʻa, sai ʻaupito ia. Ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi pē ke ke tokanga ki ai. Sai, mahino ia, ko e kau fakamaau, tānaki maaka, ko e tauhi taimi. Pea te u hanga leva ʻe au ʻo ui atu ho hingoa, ko e ui atu pē ho hingoa, pea ke lava mai leva ki heni, ʻo sio ki he tauhi taimi. Ko e kau lea ko eni ʻa e kalasi nima. Feʻunga ia mo e toko 16. Naʻe ʻi ai ha tānaki mai, Maliana? Pea ko e kau lea ko eni kalasi ono, toko 15, tonu ke ʻi ai mo e tānaki mai ʻe ua. ʻAi toki fai ia fakaleleiʻi ia ʻamui. Tiko. Tiko. Sai. Te u kiʻi talanoa atu ki he kiʻi ʻapi ni. Ko e tafaʻaki toʻohema, ʻoku ʻi ai e loki ai mālōlō e kakai fefine. Tafaʻaki ko ē toʻomataʻu, kakai tangata. Fiemaʻu ke ʻoua ʻe ʻuloʻuloa, kae fanongo e kau fakamaau ʻi heʻenau lea ko e fai. ʻE ʻikai fai ha mālōlō, fiemaʻu pē ke tau lelei pē ko ē, ko e ʻosi ʻa e kau lea ko eni, ʻa e mālōlō. Vave ʻaupito, ʻaupito pē. Sai. Ko e kau lea ko eni ʻi he kalasi nima. Ko Mele Fāinga mei ʻApiako Sāteni Paaka. Sai. Maʻuhalatanga, Ngāʻiwi. Ko Tui pē Maliana, kātaki ʻo fakahokohoko mai ʻi he lisi ko ena. ʻO fanongo atu pea tau kamata he kalasi nima. Kalamehi Mahe mei Sāteni Paaka, Feilala ʻAlatini. ʻOsi Kalamehi, kia Feilala, ko e, ko sa hokohoko mai. ʻIo, ko sa hokohoko mai. Ko e tama maika ko eni ʻe ngāue mai ki heni, tokanga mai ki heni, ki Sione Fakaongo. Sai, tokanga mai ki Sione ki he feʻunga ko ē ʻa e maika. Sai, ko e lea ʻuluaki ko ē ʻo e pongipongi ni, Mele Fāinga mei he ʻapiako Sutton Park. Pasipasi mai ki ai. Tuʻu ʻo tali, sio ki ai. Tapu mo e ʻOtua ʻoku ne ʻafio he taukakapa. Tapu mo e kau takiama ʻo Aotearoa, mo e ngaahi fetuʻu fuka ʻo e lolotonga ʻoku tonu ke fakatapua. Fakatapu atu ki he kau fakamaau, pea tala mo kāpui mo e haofanga, pea talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa. Kae kole haʻaku ngofua tūʻuta ki fanga. ʻOku fakakoloa ʻe he Tonga ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. ʻOku fakakoloa ʻe he Tonga ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Ko e teu pē ke fai ha fakakoloa, kuo pau ke ʻuluaki ʻi ai ha ʻate koloa. He ʻikai te ke lava ʻo fakakoloa ha taha kae ʻoua ke ʻi ai ha ʻate kuku. Ko e hā koā ʻa e koloa ʻa e Tonga? Ko e koloa ʻa e Tonga ko e ʻOtua mo Tonga, ko ia pē hota tofiʻa. ʻOku fika ʻuluaki pē ʻa e ʻOtua, pea toki fika ua ʻa Tonga. Ko e koloa fungani ko ia ʻoku tuku fufū ia he tefito mo e uho ʻo e loto ʻo e Tonga kotoa ʻo ne fanauʻi ʻa e ʻofa. ʻOku mei he ʻofa ʻa e koloa lelei ko ia ʻo e loto. ʻOku tuʻu feʻunuaki ʻa e faaʻi kavei koula ʻa e Tonga, ʻa e loto fakaʻapaʻapa, loto mamahi meʻa, loto tō mo e tauhi vā. Ko e taimi fonua ʻi Tonga ʻoku fihi pea lōlahi ke fakamatala mo lea ki ai. Hangē ko e tauhi fānau, tauhi kakai, tauhi fakalaumālie, tauhi e sino, tauhi fakasōsiale, mo e tauhi ʻo e ʻātakai. ʻOku tauhi ʻe he Tonga ʻa e fonua mo hono fua ʻi he founga mo e ʻuhinga. Ko e lāloni ʻo e tauhi fonua ʻi Tonga ʻoku tā pea langa, ʻoku tō pea tokangaʻi mo maluʻi. ʻOku fakaili pea ʻauhani, ʻoku lehilehiʻi pea fakalekesi, ʻoku fevahevaheʻaki pea fakafeautaki, ʻoku ʻikai liʻaki ha taha pe ha ngafa ngāue ke fai. Ko e tauhi fonua ʻi Tonga ki Aotearoa. ʻOku ʻikai ha ʻoku veiveiua, ʻoku hoko ko e fakakoloa mo e tāpuaki ʻa e tauhi fonua ʻi Tonga ki Aotearoa. Neongo ʻeku kei siʻisiʻi ka ʻoku ou mamata mo ako he ʻaho kotoa pē ʻi ʻapi, ʻapiako, siasi, mo e fonua ʻa e moʻunga ʻaki ʻe he Tonga ʻa hono loto ʻi he ngāue, ako, lotu, sipoti, mo ha fatongia pē. ʻOku hā eni ʻi he loto mamahi meʻa ʻa e ngaahi tamai mo e faʻē Tonga kotoa pē ʻi Aotearoa, ʻi he teke mo e poupou kiate kimautolu fānau heʻemau ako mo e lotu. Pea neongo pe ko e fē ha tapa ʻo Aotearoa ʻoku ʻi ai ʻa e Tonga, ʻoku ne kei hoko pē ko e faʻifaʻitakiʻanga ʻo e loto fakaʻapaʻapa, loto tō, loto mamahi meʻa mo e loto tauhi vā. Tupu mei he tokamālie hono fatu, lalanga, pea fakatoka ʻa e ngaahi kavei koulani ʻi he moʻui ʻa e Tonga, ʻoku fanauʻi ai ʻa melino mo e loto māfana ke ta nofo vā lelei ai mo e ngaahi matakali kehe ʻo e fonua ni. Ko e koloa ē ʻa Tonga kuo fofola, pea ʻoku ʻikai ko ha talaʻehanga mai ʻa e fakakoloa ʻe he Tonga ʻa e fonua ni ʻaki ʻetau tauhi fonua. Tau pukepuke ʻa fufula ʻa e sīpinga kuo tā he kau muʻaki ke ta hoko ʻi he kahaʻu ko ha Tonga ʻoku fakakoloa Aotearoa ʻaki heʻeta tauhi fonua. Pea poleʻi ai kitautolu, tama Tonga, tuʻu ʻo ngāue, hoko loa ke fakamonū. Lotu ki he ʻEiki maʻu pē ke ne poupou ki he lotu. Leveleva lea ʻo fatu. Sai, ko Mele Fāinga eni mei he ʻapiako Sutton Park. Pea lolotonga e ngāue ʻa e kau fakamaau, te u kiʻi lau atu ʻa e faʻahinga ko eni ʻoku tau teuteu lea ko eni ʻi he kalasi nima. Ko e hoko, ko Maʻu Halatanu mei Ngāʻiwi School. Hoko ki ai, Maria Vaotangi mei Favona. Hoko ki ai ko Rosemary Finau mei Roscommon. Felice Vikena, Saint Anne's. Halamehi Mahe, Sutton Park. Pauline Halatoafa, Sylvia Park. Heilala ʻAlatini, Ngāʻiwi School. Ui Taufahema, Favona School. Mele Vahaʻivalu, mei he Sir Edmund Hillary Collegiate. Tina Mafi, Saint Anne's Catholic School. Fane ʻAsikia mei Sylvia Park. Tevita Kolotapu Mahe, ʻOtahuhu Primary School. Tupou Uhi, Roscommon School. Melepalu Maʻasi, Glenbury School. Palu Vaʻinga, Breakthrough School. Kapau ʻoku ʻi ai ʻoku ke ʻi heni ka ʻoku ke lea, pea ke fetuʻutaki mai heni kia Maliana, ke tohi mai ho hingoa ke ke hokohoko mai ki ai. Lea ʻoku hoko, Maʻu Halatanu, mei he ʻapiako Ngāʻivi School. Tulou, tulou, tulou. Kae tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae ʻatā ke u fakakakato atu ʻa e kiʻi hohaʻa lea ni. Ka ʻi ai ha lea ʻe takatuʻa pea moʻoni ʻa e lea ʻoku taka ʻi he fonua, ko e potopoto pē ʻa Niumui. Ko ʻeku kavenga lea ʻoku pehē, fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki e tauhi fonua. Ko ʻeta takua pea ʻoku puʻi lea, ko e fakakoloa pea ʻoku ʻuhinga ia ki hono toe tānaki atu ha lelei. Pe tāpuaki mavahe ki ha faʻahinga meʻa pē ke toe ʻāsili ai ʻene tupulekina mei he tūkunga kinokinofia mo fakaʻofoʻofa ʻoku lolotonga ʻi ai. ʻIo, ʻoku tau kaungā fakamoʻoni ʻi ai ʻi heʻene fekauʻaki pea mo ha tapa kotoa pē ʻo e moʻui ʻi he lotu, fāmili pea pehē foki ki he fonua. Ko e hā meʻaʻofa makehe ʻoku tānaki mai ke toe tupulaki ai ʻa e makehe ʻo ha faʻahinga meʻa pea mei hono tuʻunga lolotonga. Ko ia ai ʻoku uki kitautolu ke tau fakakoloa ʻa Aotearoa, pea ʻoku ʻuhinga ia ki he fonua ko eni kuo tau hiki mai ai ʻo kai melie ʻi hono ngaahi tāpuaki ʻo makehe mei hotau fonua tupuʻanga, pea taku tokua ia ko e kinani ia ʻo e talaʻofa. Ko e ʻelitoʻi ia naʻe tō folofola ʻaki ʻe Tāufaʻāhau ʻi he 1834 ʻi heʻene tō folofola ʻi Makave. ʻOku fonua pe tangata, pea naʻe ʻuhinga ia ki he ngaahi meʻa ni. ʻUluaki, ko e tangata, ko e kakai. Ua, ʻoku ʻi ai ʻa e feituʻu ʻoku moʻui ai e tangata. Tolu, ʻoku moʻui fekauʻaki ʻa e tangata makatuʻunga ʻi hono vā fekauʻaki pea mo e ngaahi meʻa ʻoku maʻu mei ai ʻene moʻui. Ko e ʻīmisi tauhi fonua ʻa e Tonga naʻe tohi pē hono feʻunu ʻoʻona mei mānava, pea naʻe ʻuhinga ia ʻO, neongo ai pē ko fē ha fonua ʻi māmani ʻe taka ia ʻa e Tonga, ko eni pē hono laukauʻanga ʻi he tauhi fonua ʻoku ne fai. ʻI mohu koloa ia ʻa Aotearoa ʻi he tokoni mai ʻa e mafimafi ʻa e ʻOtua, pea tau kai ʻutongaki ai hono ngaahi tāpuaki ʻo e ʻinasi ʻa e Tonga masiva ʻo tuputupuʻa. Tuʻa ʻofa atu. Ko e lea fika ua ia, Maʻu Halatanu. Mālō Maʻu Halatanu mei Ngāʻivi School. Ko e criteria ko ē ʻo e fakamaau, naʻe faʻu pē he kau faiako. Pea ʻosi ko ia, Pea tufa ki he ngaahi ako. Ko koe ko ē naʻa ko ē he ngaahi ʻapiako naʻe ʻikai maʻu, ʻeke ki hoʻomou principal. Naʻe send ki ai e ngaahi ʻū meʻa kotoa pē, hangē ko e kaveinga, ʻoku kaveinga taha pē. Fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Nau kaveinga pē taha, pea te nau veteki atu pē nautolu ʻi heʻenau lea. Kātoa, kātoa, pehē pē kalasi nima, ʻo kalasi ono. Ko e lea fika tolu. Maria Vaotangi, mei he ʻapiako Favona School. Pasipasi mai kia Maria Vaotangi. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia Houʻeiki mo Haʻa Matāpule. Tapu ki he kau fakamaau. Tapu mo kimoutolu hono kotoa, kae ʻatā ke u lavelave atu ki he kaveinga. Ko e fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Ko hoku hingoa ko Mariah Mage Roslyn Vaotangi. ʻOku ou ako ʻi Favona. Ko e Tonga au ka ʻoku ou nofo ʻi Aotearoa. Neongo ko e Tonga au ka ʻoku ou ʻilo e mahuʻinga ʻa Aotearoa kia kitaua. Naʻe tuku hotau fonua ki langi ʻe Tupou ʻUluaki ʻi Pouono, ke fai mai ʻe he ʻOtua hono tauhi mo hono tokangaʻi. Ko hota fatongia ke tali pea mo ngāue ke tauhi e fonua ʻoku ta tofiʻa ʻaki. ʻE fatu ʻe fefine ʻa Falehanga, ʻo ne feʻunuʻaki e fakaʻapaʻapa, anga fakatōkilalo pea mo e ʻofa, ʻo lalanga ʻaki ia e fala ʻoku fofola ke alea mo fakalekesi ai ʻa e fonua. Kae tauhi ʻe tangata ʻa tōkanga, tō ʻaki mo mamahiʻi meʻa, pea tanu ʻaki e tauhi vahaʻa, kae fua pea toʻulu e ʻulufonua ʻo fakaʻofoʻofa mo mahu hota fonua. ʻIo, pea ʻe tonu leva ʻeta fua fatongia, he kuo maʻumaʻuluta e tauhi fonua mei tōkanga mo Falehanga ki he ʻOtua mo Tonga ko hota tofiʻa. ʻA e Tonga ʻoku ta monūʻia, naʻe ʻuluaki fai hota fakatoka he ʻuluaki fā ke potopotoʻi ʻi he tauhi fonua. Pea ko ta hiki fonua mai ki Aotearoa, pea ko ta hoko ko e tangata fenua. Ko ia ta fakakoloa ʻaki ʻa Aotearoa ʻaki ʻeta tauhi fonua. Leveleva e malanga kae tau atu. Te ʻai mai. Te ʻai mai ko e pasi leʻo lahi kia Maria. Ko e lea ia pē mei he ʻapiako Favona School. Sai, teuteu mai ko e lea ʻoku hoko, ko Rosemary Fīnau, mei he Roscommon Primary School. Sai, talitali pē, sio ki he taʻahine taimi, ko e toki hiki mai pē ko ē ʻa e Kāti Langimata, pea ke toki kamata. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono ʻakaki atu mei muʻa ni. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa ka fai atu ha kiʻi lea ʻi he kaveinga kuo tuku mai. Ko e kaveinga ʻoku ʻomai ke fakahohaʻa ai ʻoku pehē: Fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Ko e fakakoloa ʻoku ne talamai hotau fatongia ke fai, ʻio ke fai ki Aotearoa. Pea ko e fakakoloa ko ia ko e tauhi ʻa e fonua. Te lave atu pē ki he poini lalahi ʻe tolu. Ko e mamahiʻi fonua, ʻofa fonua, mo e fakaʻapaʻapaʻi ʻa e fonua. ʻUluaki ko e ʻofa fonua. Ko e ʻofa fonua ʻoku te nofo ai ʻo hangē ko e Aotearoa. ʻOku mahuʻinga ke tau ʻofa mo e tauhi he meʻa kotoa, hono kakai, hono ngāueʻanga, mo hono ngaahi sipoti mo e ala meʻa pehē. ʻOku ʻikai ke te maumau lao, pea pau ke te tauhi lao mo e poupou ki he fonua. Ko hono ua ko e mamahiʻi fonua. ʻOku mahuʻinga ke tau mamahiʻi ʻa e fonua ni. Ko e hā pē ha meʻa ʻe fai he fonua ni ʻoku fiemaʻu ke tau mamahiʻi ʻa hono lao. Neongo ko e Tonga kita ka ʻoku totonu ke te moʻui ʻaki ʻa e ako ʻoku tau fai ʻi Aotearoa. Tauhi ki he lao pea mo e tuʻutuʻuni he ʻoku tau fakapaea he fonua ni. Ko hono fakaʻosi ko e fakaʻapaʻapa. ʻOku mahuʻinga ke tau fakakoloa ʻaki ʻa e fakaʻapaʻapa ʻa Aotearoa. ʻOku masiva fakaʻapaʻapa ʻa e fonua ni, ka ʻoku mahuʻinga ke tau fakakoloa ʻaki ʻa e moʻui fakaʻapaʻapa ʻa Aotearoa. Kae malava ke melino mo feʻofoʻofani ai ʻa e nofo. Ko e aofangatuku ʻa e fakahohaʻa ni ʻoku moʻoni lahi. Ko e ngaahi meʻa kotoa ko eni naʻa ku lave ki ai ʻe tokonia ke tau fakakoloa ʻaki ʻa Aotearoa, kapau te tau hanganaki hono tauhi ʻa e mahuʻinga ʻo e kaveinga ni pea ʻe tuʻuloa mo melino foki pea lelei mo e ako ʻoku tau fai he fonua ni. Mālō. Mālō ʻaupito, ko e lea fakapā ia Rosemary Finau mei Roscommon School. Te pasipasi mai ki ai. Mālō e lea. Lea ʻoku hoko, Felise Vikena mei Saint Anne's Catholic School. Sio ki he taimi. Ko e Tonga au, pea ʻoku ou pōlepole ai. Fakatapu mo e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e houʻeiki mo haʻa matāpule. Tapu mo e puleako mo ʻene kau faiako. Tapu mo e kau fai sivi. Tapu kia Sola mo ʻIvulangi ʻoku ʻi he fakataha ni ʻoku totonu ke fakatapua. Kae tuku mai muʻa haʻaku faingamālie ke fofola ʻa e fala ʻa kāinga. Pea ʻatā ke u vahevahe atu ʻeku kaveinga. Fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. ʻOku ʻi heʻeku pōlepole ʻaki hoku Tonga. Ko hai ia ʻoku fie pōlepole ʻaki ha kiʻi fonua ʻoku hangē hono lahi ha toki he lau mape ʻa māmani? Ko au, ko au, Felise Fabiano Kefu Kaitamaki Folamoeloa Vikena, ʻoku ou pōlepole ʻaki ʻeku Tonga. ʻUluaki, ko e fānau tama au ʻa Sila Pelua mo Homa Vavaʻu. Neongo ne fanauʻi kimautolu he fonua ni, ka ʻoku mau kei lau pē ko e fāmili Tonga kimautolu. ʻOku ou fiefia ke u foki ki he kolo ʻeku ongo mātuʻa, pea u ʻiloʻi ai ʻa hoku tupu tupuʻanga mo e mahuʻinga ʻo ʻete ʻiloʻi kita. Ua, ʻoku ou polepoleʻaki ʻe au ʻa e moʻui ʻikai siokita ne tau mamata ai he timi Mate Maʻa Tonga. Kiate au, ko e tumutumu ia, ko e moʻui ʻa e Tonga, ko e moʻui mateaki fonua. ʻIkai ke mahuʻinga e paʻanga, ʻikai ke mahuʻinga e vaʻinga ha timi ongoongoa. Tuku kotoa kae fakafofongaʻi pē ʻa Tonga. Tolu, ʻoku ou polepole he Fuka Tonga, ʻoku ou Katolika, ʻoku ou tui ʻOtua, pea ʻoku ou ʻilo ʻa e mahuʻinga ʻo e pekia ʻa e ʻEiki, ka tau maʻu ʻa e moʻui. Ko Tonga pē he fonua ʻi māmani ʻoku ne toʻo e koluse ʻo Sēsū, mo e lanu hinehina, mo e lanu ʻo e taʻataʻa, ke ne fakamanatu maʻu pē ʻa e ʻuhinga ʻoku tau maʻu ai moʻui taʻengata. Fā, ʻoku ou polepoleʻaki ʻa e nofo kāinga Tonga, ko ʻemau feohi. ʻOku fakatahaʻi kimautolu ʻe he ʻofa, ʻoku te fakaʻapaʻapaʻi ʻete ongo mātuʻa mo e kakai ʻoku nau lahi ange ʻia kita. Pea ʻoku akoʻi kitautolu ke tau ngāue mālohi, fetokoniʻaki mo mamahiʻi ʻa hotau fāmili. Fakaʻosi, ʻoku ou polepoleʻaki ʻa e kakai Tonga ʻoku nau ʻiloa ko e kiʻi fonua ko Tonga, ko ʻene koloa mahuʻinga, ko hono kakai, ʻa Jason Taumalolo, ko Jerry Naomi, Dave Fusituʻa, mo Michael Jennings. Ko ʻenau mamahiʻi fonua, pea ʻoku ou ʻilo, pea ʻoku ou polepoleʻaki ai kinautolu. ʻE ʻi ai pē ʻaho he kahaʻu, tau hangē pē ko nautolu. ʻOtua mo Tonga ko hoku Tonga. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. ʻOtua mo Tonga ko hoku tofi. Pasipasi mai ke lea ko eni. ʻIkai ke tau fakavave ʻetau fakamaau, fatongia lahi ʻaupito ia. Ko e lea ʻoku hoko, fika ono ē. Halamehi Mahe, mei he ʻapiako Sutton Park. Ke fakakoloa ʻe he Tonga ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fānau ʻa houʻeiki mo haʻa tauhi fonua ʻoku ʻi he haʻofanga ni. Fakatulou atu kau faiako, pehē foki siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau ʻoku mou lava mai ki he polokalama feʻauhi lea ni. Fakatapu mavahe heni foki ki he kau fakamaau ʻo e ʻaho ni. Ko hoku hingoa ko Halamehi Mahe, pea ʻoku ou taʻu 9. Ko Siatalele mai mei he Funga Fāite, Funga Matahiva, mo e Puekafa. ʻOku ou kole atu, fakaʻatā ange muʻa ʻa e kiʻi finemotuʻa ni, ke vahevahe ʻa e kiʻi koloa ʻoku ou maʻu, koeʻuhi ko e uike mahuʻinga ni. Ko e kiʻi kaveinga te u fakahoha lea ai, ʻoku pehē mai, ke fakakoloa ʻe he Tonga ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Kau toe ʻai atu, ke fakakoloa ʻe he Tonga ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Ko e kiʻi pupunga lea mahuʻinga pea ke tokangaekina. Ko e hā koā ʻa e tauhi fonua? Ko e tauhi fonua ko hono paotoloaki mo fakakolonga ha koloa pe nāunau faʻunga ʻo ha fonua, ke ʻoua naʻa faifai ange kuo mōlia. Te u lave atu ki he meʻa ʻe tolu ʻoku fiemaʻu ke ngāueʻaki ʻe he Tonga ʻi Aotearoa ke fakahaaʻi ko e fefine pe tangata tauhi fonua ia. ʻUluaki, ko e lea fakatonga. Ua, ko e ʻulungaanga mo e koloa fakaeloto. Tolu, ko e nofo ʻa kāinga. Te u lave atu ki he lea fakatonga. ʻOku tau nofo ʻi ha fonua muli, pea ʻoku ʻi ai ʻenau lea fika ʻuluaki. Ko e taimi eni ke tau toe mataʻānge ai he ngāueʻaki ʻa ʻeta lea fakatonga. Kapau te ke talanoa ʻi ʻapi, fepōtalanoaʻaki fakatonga. Ka ke ʻalu ʻo lotu mo lau tohi fakaSāpate, lea fakatonga. ʻI ʻapiako, lau e faingamālie kotoa pē ʻoku ke maʻu ai ke ke lea fakatonga. Tuku kehe ʻa e taimi ʻoku fiemaʻu ai ke ke lea fakapālangi. Ko e lahi ange hoʻo toutou leaʻaki, ʻe ʻikai toe mahuʻi ʻa e koloa mahuʻinga ni meiate koe. Ua, ko e ʻulungaanga. Ko e taha eni ʻa e koloa mahuʻinga taha ʻoku ou tui ʻoua ʻaupito naʻa ngalo pe mole meiate kitautolu, pea ʻoku kei polepole ai ʻa e Tonga. Ko e fonua ni kuo tuifio ʻa e ngaahi matakali kehekehe mo ʻenau ngaahi ʻulungaanga, ka ʻoku makehe ange ʻa e Tonga, pea ʻoku faingofua ke tala ʻi heʻene fakafōtunga. Fānau, ka ke ka ʻi ha haʻohaʻonga ʻo ha kakai tokolahi, ko e taimi ia ke ke fakaʻaliʻali ai ʻa ʻeta ʻulungaanga fakafonua, ʻo fēfē, fofonga malimali mo lea lelei mo fakaʻapaʻapa. Ko ho teunga, ʻai e taʻovala pea teunga fakamatāpule, mo lufilufi ho sino ke ngali ko e Tonga. Manatuʻi ʻa Tafaʻikavei Koula, pea fakahā ia ʻi ho tōʻonga, ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku ke ʻalu ki ai. Tolu, ko e nofo ʻa kāinga. Te u lave fakaʻosi atu ki he nofo ʻa kāinga. ʻOku kei pukepuke ʻa fufula ʻa e tauhi mai ʻo e ngaahi koloa ni. ʻOku mou ʻilo koā fānau, ʻoku hala ha fonua ʻi māmani te ne fai e faʻahinga nofo ni. Ko e ʻapi, ʻoku nofo fakataha pē ʻa e faʻētangata, mehikitanga, kui, ʻulumotuʻa, mo ʻenau ngaahi fānau kotoa. Pea ko e feʻofoʻofani atu ʻa ʻenau nofo. Ka ʻoku fēfē ʻa ʻeta nofo ʻi he fonua muli ni? ʻOiauē, kuo fisiʻia ʻa e mehikitanga, ka lea ange ʻa e tuongaʻane mo ʻene fānau, neongo ʻoku tonu pē. Kuo tuʻutuʻuni ʻa e taha ʻoku lahi ʻene paʻanga, ʻo ʻikai ko e ʻulumotuʻa. Kuo tā e fale ki he fale. Ko e meʻa muli ia mei fē? Ko u tala atu, ka mole ʻa e nofo ʻa kāinga, pea ne fanauʻi ʻa e taʻeʻofa mo e tāufehiʻa. Ko ʻeta faʻunga ke ta ngāue fakataha, tuʻu fakataha, mo ala fakataha, ʻo ʻikai ko e fakafoʻituitui. Fānau, toe mataʻā ange muʻa ʻi he tauhi mai ʻo e ngaahi koloa ni. He tā ko koe ia mo au ʻa e koloa mahuʻinga taha, he ko koe ia ʻe makatuʻunga ai ʻa e tauhi ʻo e fonua. Ko hoʻo fakavaivai pē mo taʻetokanga, uē, ko e fakalaʻā pē ʻi siotamaki ʻetau feinga. ʻOua, ʻoua, ʻoua ʻaupito te ke tukuange ʻeta mataʻikoloa. Tauhi ʻeta lea pea fakahā ʻi hota tōʻonga. Ko e nonofo ʻa kāinga ke ne fakafōtunga ia heʻeta fokoutua ʻi ha feituʻu pē ʻi Aotearoa. Manatuʻi, ko koe ia mo au ʻa e koloa mahuʻinga taha, pea tauhi ke matauhi, ke kei ʻiloa pē ʻa e foʻi piliote ʻi Nuʻusila ʻi hono fakatolonga mai ʻo e ngaahi koloa ni. Tuʻa ʻofa atu, ko Ngataiase Tefakahohaʻa. Wow. ʻOua, ʻoua, ʻoua ʻe tukuange ʻetau mataʻikoloa. Ko e lea ia, ʻe toki ʻosi hala mei Mahe, mei he ʻapiako Sutton Park. Ko e tapu mai ki ai. Ke fakaongo atu pē, kapau ʻoku ke lava mai tōmui, kau lea mei he ngaahi ʻapiako, mau kei tali pē koe, pe ke haʻu leva ki hoku tafaʻaki toʻomataʻu, ʻia Maliana Taufalele, te ne fokotuʻu leva ki ai ho hingoa. Ko e lea fika fitu, Pauline Halatoafa mei Silver Park School. Pauline. Pasipasi mai ki ai. Tapu mo e Vunivalu ʻo loto tatau, ʻoku ne kātoi ʻa e fakaʻapaʻapa, langilangi mo e kolōlia. Tapu mo houʻeiki mo haʻa matāpule, tapu ki he kau fakamaau, tapu ki hoku kaungā feʻauhi lea, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi mātuʻa ʻoku tau tefua ʻi he malumalu ʻo e fale ni. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu. Ka ʻi ai ha lea ʻe tala ki tuʻa, pea fakamolemoleʻi au he ko e potopoto ʻa Niumuipe. Neongo e mamaʻo mo e hopohopokia, ka te u lūsia pē ki taulanga. ʻIo, ʻe siʻi pē lele ʻa e kaihaʻa, kae fai. Ko e kaveinga lea ʻoku pehē mai, fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki e tauhi fonua. ʻUluaki, toe fakafoki ki he ʻuluaki akoʻanga ko ʻapi. ʻUluaki faiako ko e tamai mo e faʻē. Ka tonu pē ʻa e ʻuluaki akoʻanga pe te tau fakatuʻamelie ki ha kahaʻu lelei, ʻe hoko e fānau ko e fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki e tauhi fonua. Ua, ngāue fakataha ʻa e mātuʻa, kau faiako mo e kau taki lotu. ʻOku moʻoni pē ʻa e lea ʻa e kau pālangi, ʻoku pehē, ka tau tuʻu fakataha, ʻe tuʻuloa ʻa e meʻa ko ia. Pea ka tau māvahevahe, ʻe holofa ʻa e meʻa kotoa. ʻIo, ka fepoupouaki e mātuʻa ʻi hono tokangaʻi ʻa e ʻulungaanga ʻa e fānau, pea tokoni ʻa e faiako ʻi hono fakamaama e ʻatamai, pea ʻoua ʻe hiki mei he tala ʻa e folofola, pea ko e fakakoloa lahi ia ki Aotearoa ʻi he tauhi fonua. He ʻoku kātoi ai ʻa e ʻofa, mamahiʻi meʻa, tauhi vā, loto tō, mo e fakaʻapaʻapa. ʻIo, fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki e tauhi fonua. Ko e fekau ia ʻo e ʻaho ni. Ka tui fio leva e kakala, pea kuo pau ke tāhuli noa ʻi he mapa. ʻE ʻikai ha ngatu vai, kapau ʻe ʻikai ʻi ai ha loufātai. Fānau ako, ko kitautolu ko e loufātai ke laloni ʻaki ʻa e ngaahi kakala. Pea fanauʻi ʻiate kitautolu ʻa e ngaahi mataʻikoloa ke nāunauʻaki mo fakakoloaʻaki ʻi loto Aotearoa, ʻo ʻikai tauhi fonua pē, ka ʻi he tapa kotoa pē ke ʻalaha ʻo manongi ʻi loto Aotearoa. Leveleva e fakahohaʻa, ko au Pauline Falesilimoto Halatoafa mei Kalikomavaetangi, Haʻasinisini, Tue, Tuʻafa. Naʻa mou toki meʻa mai kia Pauline Halatoafa mei Silver Park. ʻAsi mai ki ai. Mālō. Ko e kiʻi tuʻutuʻuni eni ʻoku kiʻi fakahoko atu. Loki fā mo e loki nima. ʻOsi taimi ia ke tau mohe tautolu. Sai, ʻoku fakaongo ʻoku tuʻu leva ʻa e loki fā mo e loki nima, ʻoku faiako. Ko e Tonga ngāue ʻoku kau fakamaau leva. ʻIkai ke kamata ʻemau lea kae leva ke kau. Ko e fānau eni ko e kalasi taha eni ʻe 102. Kātoa kinautolu 102, kātoa kinautolu ʻi lalo. Fānau Tonga eni. Tamai pālangi ʻe niʻihi, tamai ʻe niʻihi, tamai ʻe niʻihi. Talamai kau fakamaau he ʻikai lava ke nau fanongo. Kae leva ke siʻi mālō naʻa hifo e pū ʻa e kau leka ko eni. Ko ʻetau lea leva ʻoku hoko, Heilala ʻAlatini, mei he ʻapiako Ngā Iwi School. Heilala. Pasipasi mai kia Heilala. Pasi mai ke leʻo lahi. ʻOku kau hoʻomou pasipasi fakamāfana kia nautolu. ʻI ʻoua te nau manavahē. Ka ʻi ai ha lea ke tali ki tuʻa, ʻoku ou hūfanga ʻi he malu fonua. Pea ka ʻi ai ha lea ʻe hē, ʻoku ou hūfanga ʻi he malu ʻe lupe. Tulou, tulou, tulou atu. Kae tuku muʻa ke lau fakalalo atu e tala fakatapu kuo ʻaofaki mei muʻa ni, kae ʻatā mo au ko e fakamoʻoni ʻa e koloa kuo foaki maʻaku. Ko hoku hingoa ko e Takuilaumoheilala ʻo Fanganunu ʻAlatini. Ko ʻeku taʻu 9 eni, pea ʻoku ou lolotonga ako ʻi he ʻapiako ko Ngā Iwi School. Ko ʻeku tamai ko Loaloa ʻAlatini mei Houma ʻo Akoa Vavaʻu mo Niuatoputapu. Ko ʻeku faʻē ko Siokihelaʻā Talakai ʻAlatini mei Leimātuʻa Tefisi Vavaʻu. Ko e kaveinga ʻeku lea, ko e fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. ʻOku ou fakamālō atu ki he fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e ʻaho ni, pea te u leva nounou ki heʻete kaveinga. ʻOku fakakoloa ʻa e Tonga ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Ko e tauhi fonua ʻa e kakai Tonga ʻoku koloaʻia ai ʻa Aotearoa. Pea ʻoku lahi ʻa e ngaahi ngāue lelei ʻa e kakai Tonga ʻoku Aotearoa ni ʻo aʻu ki he Fale Alea. pea mo e ngaahi potungāue ʻo e puleʻanga ʻoku fakakoloa ʻa e Tonga ʻaki ʻa e nofo melino, loto ʻofa, fakaʻapaʻapa mo e loto toʻa. Fānau ako, ʻoku mahuʻinga ke tau pukepuke ʻetau lea fakafonua, ʻa ia ʻoku ʻi ai e ngaahi lelei ke tau ʻo hangē ko ʻete maʻu ʻa e ngāue lelei, pea fiemaʻu ke tau fakatonu lea ko e siʻi tokoni, kae hā ha taha ʻoku faingataʻaʻia. Fānau ako, ko e fakakoloa ʻa e Aotearoa, leveleva e lea, ka tatau atu, tuʻa ʻofa atu. Ko e lea ia mei he ʻapiako Ngāʻivi School, Heilala ʻAlatini, pasipasi mai kia Heilala. Haleluia. Ko ʻetau lea leva ʻoku hoko mei he ʻapiako Favona, Ui Taufahema, mei he Favona School. Pasipasi mai kia Ui. Tapu ki he ʻAfio he ʻato, tapu ki he houʻeiki mo e mālō, fakatapu ki haʻa matāpule ʻoku hahaʻo, fakatapu ki he kau fakamaau, fakatapu ki he kau tauhi fānau mo e hako tupu Kuolonuku. Tala mo Kapui, tulou, kau hūfanga he talamalu ʻo e fonua, ʻaofaki heʻetau fōtunga motuʻa. Ko hoku hingoa ko Uiʻimoana Taufahema. Ko ʻeku lele mai mei Hala Tukutonga mo e Funga ʻOnetaka ke u fakafofongaʻi ʻa e ʻapiako Favona. Kau lafo ʻi tuʻa atu ʻeku kavenga fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Ko e ongo ʻapae ʻo e tauhi fonua, ko e lea mo e ʻulungaanga. Ko e uho ia ʻo e kavenga ni ke koloaʻi ʻa Aotearoa ʻi heʻeta lea mo hota ʻulungaanga. Fakakaukau ʻuluaki, ko e lea, ko hono pukepuke ʻetau lea, pea mahino ʻoku moʻui ʻa e ʻulungaanga. Ko e lea Tonga ʻoku ngeia, molumalu, pea ʻoku maʻu hono fakaʻapaʻapa. Fakatātā ki he lea tulou, ko ʻete kole ki he tū, pe ko e ʻEiki, ke lolongo ka te laka pē toʻo ha meʻa. Ko hono ua e fakakaukau, ke ta fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. ʻOku falute he faʻika vei koula ʻa hotau ʻulungaanga. Ko e mamahiʻi meʻa ʻoku tau feinga ke mamahiʻi hotau Tonga ʻi Aotearoa ʻaki hotau fakahoko ha ngāue lelei. Tauhi ha vā mo e taha kotoa ʻi Aotearoa ke lelei. Moʻui fakaʻapaʻapa mo ʻafei taulalo maʻu pē. ʻE hoko leva ʻa Aotearoa ʻo koloaʻi ʻi heʻeta ngāue lelei ʻaki ʻetau lea pea toe fungani ʻaki ʻi heʻeta fakakoloaʻaki ʻa Aotearoa ni ʻaki hotau ʻulungaanga. ʻE ngangatu hono talanoa pea mānongi. Ko hono fakakoloa ia ʻa Aotearoa ʻa e tauhi fonua. Pea ko e tauhi fonua ia ke ta fakakoloaʻaki ʻa Aotearoa. Siʻoku kaungā ako, tauange ke hoko e kavenga ni ke tuku ʻo lavaha ki he manatu, pea ke malumalu fafa ki he fakakaukau, leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Ui Taufahema ia mei he ʻapiako Favona School, pasipasi mai ki ai. ʻOku kau mo pasipasi mai ki he kamata, ke nau ongoʻi leva ʻoku nau māfana ki he lea. ʻUhi, Mau tetetete ko ia. Kole atu heni kia Peta, ʻoku tokanga mai ʻa e tokotaha tānaki meʻa, ʻoku ke paasi ange ki ai. Fakamolemole. Ko e lea ʻoku hoko, ko Mele Faʻahaivalu mei he ʻapiako Sir Edmund Hillary Junior School. Mele Faʻahaivalu. Tulou, tulou, tulou. Fakatapu ki he Vunivalu ʻo loto tatau ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki mo haʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he kau faiako mo siʻi ngaahi mātuʻa. Fakatapu ki he kau fakamaau kae ʻumaʻā siʻoku kaungā lea, kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke fakamonū hoku koloa kuo fakakahoa ʻaki kita. Ko hoku hingoa ko Mele Faʻahaivalu Hiko. Sir Edmund Hillary hoku akoʻanga, ʻisa naʻa ngalo siʻoku kolo tupuʻanga, ʻŌtala Siti hoku lataʻanga. Kaveinga lea, ke fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Ko e tauhi fonua ʻoku fai ʻaki ia ʻa e lototō, ngāue fakataha, ʻofa mo e fakaʻapaʻapa. Fakaʻapaʻapa ki he kau takimuʻa ʻo e fonua mo e kau taki lotu. Pehē foki ʻoku fiemaʻu ke maʻa mo masani ʻa e fonua ʻi he fetokoniʻaki ʻa e kakai ʻo e komiunitī ʻi he ngāue fakataha. Ko e ngāue fakataha ʻo e komiunitī ʻoku pehē: Kapau te ke lue holo pea ke sio hifo ʻoku ʻi ai ha veve, ʻeha, te ke lue pē koe ʻo fakalaka, kae lī pē veve ʻi lalo. Kātaki, tafoki ʻo toʻo ʻa e veve, ʻo lue atu ki he pini veve he ʻe lava ai pē ho kiʻi ueʻiueʻi. Ko e fonua ʻoku maomaoluta mo tupulekina ʻe ha kakai ʻoku faitotonu mo ʻofa ʻo ngāue fakataha. Fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e fakaʻapaʻapa, lotu mo e ngāue fakataha. Ko e tau anga fakatonga ʻoku tau fakakoloa ʻaki ʻa e fakaʻapaʻapa. Ko e fakaʻapaʻapa ʻoku fai ʻaki ia ʻa e ʻofa mo e tokangaʻi ʻa e kau toulekeleka. Pea ʻoku fiemaʻu ke tau fanongo ki he kau mātuʻa mo e taki lotu mo e kau faiako ʻi he loto talangofua mo e anga fakamaʻumaʻu. Ko e tau talangofua ki hotau mātuʻa mo e kakai kotoa pē, te tau fakakoloa ʻa Aotearoa mo e tau kakai ʻi he tau anga fakatonga. ʻEkisotosi vahe 21 veesi 12 ʻoku pehē: Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, koeʻuhi ke lahi ho ngaahi ʻaho ʻi he kelekele ʻa ia ʻe foaki kiate koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua. Ko ia siʻoku kaungā lea mo e kakai kotoa pē, mou fanongo ki he folofola ke tau fakakoloa ʻaki hotau kakai mo Aotearoa ʻaki ʻetau anga fakatonga. ʻIo, ko e fakakoloa ia ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. ʻOku fai ʻaki ia ʻa e kotokoto ʻete moʻui, sino, ʻatamai mo e laumālie, kae hoko ʻa Aotearoa ko e puleʻanga tuʻuloa. Tuʻa ʻofa ʻEiki ʻapu. Mālō. Mele Faʻahaivalu ia mei he ʻapiako Sir Edmund Hillary Junior School. Ko ʻetau lea ʻoku hoko, ko Tina Mafi mei Saint Anne's Catholic School. Tina Mafi. Tapu mo e efiafi. Hoto alamea mei loto palasi. Hoto lusi naʻe tui pē mei ʻomai. Fakatoʻalikutonga ʻa e toutai lelanga ʻahina. He ko ʻene kai tapu ke huʻia, he kuo paasi ko ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Fakatapu ki he ʻAfio ʻi he Tama Maʻu. Tapu ki he ʻEiki. Tapu ki he Fale Matāpule. Tapu ki he fakamaau. Tapu ki he kau faiako, tauhi fānau, pehē ki he toenga ʻo e fānau ako. Kole ke ʻomi ha ngofua ke fakatautau mai hoku kiʻi pōpao. Ke tuʻu pē muʻa hoku okooka ʻi he pangai ni. Pea ʻomi ha ngofua ʻo e ʻala folau ke ʻave ki ai ʻa e pōpao ni. Ke fai ai hano hukihuki mama, telia naʻa ʻi ai hano paʻalilo ke fai ʻaki ʻa e takapaha he foki ki motu. Hūfanga he taumalu ʻo e ʻato. Kau lave ki heʻeku kaveinga. Fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. ʻUluaki, ko ʻeku mamahiʻi hoku ʻulungaanga fakatonga ʻo ʻikai ʻi he lea pē kae moʻui ʻaki. ʻE lelei leva ʻa e tauhi vahaʻa ʻa Ngatae, fekoekoe e nofo, pea kinokinoefie leva ʻa Aotearoa. Ua, moʻui ʻaki ʻa e lea fakatonga. Ko e lea ʻoku moʻui. Huanoa kapau te moʻui ʻaki. ʻE mānava ʻi heʻeku moʻui. ʻO hoʻata hoku ʻulungaanga. Pea hangē ha ika kuo vaʻe, pe kuo lea ha pele hake. ʻA ʻene maʻumaʻuluta, mo e pangapanga mālie ʻa e tauhi fonua te u fai. Fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. ʻI heʻeku mamahiʻi hoku ʻulungaanga fakatonga mo e lea fakatonga. Fakamolemole atu naʻa kuo pakiʻi ha loutelie, he kuo potopoto pē ʻa e niumu. Siʻi pē, lelei kaihaʻa kae fai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Tina Mafi. Tina Mafi ia mei he ʻapiako Saint Anne's Catholic School. Ka tau pasipasi mai ki ai. Ko e lea ʻoku hoko, Fane ʻAsikia mei Silver Park School. Fane ʻAsikia, pasipasi mai ki ai. Tapu, tapu ki he ʻAfio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, hotau haʻohaʻonga. Tapu ki he houʻeiki mo haʻa matāpule. Tapu mo e tuʻi fakamaau mo e kau fai sivi. Pea ʻoatu mo ha fakatapu makehe ki he mātuʻa tauhi fānau. Pehē kiate kimoutolu fānau. Fiefia ʻaupito ʻa e finemotuʻa ni te u kau atu ʻi hono talangaʻi he kaveinga kuo tuku mai moʻoku. Ko hoku hingoa ko Fane ʻAsikia, ʻoku taʻu 9 eni. ʻOku ou kalasi 5 ʻi he Sylvia Park School. Ko ʻeku tamai ko Falaniko ʻAsikia, mei he Sia ko Kafoa, Taua, Vavaʻu. Ko ʻeku faʻē ko Meliame ʻAsikia, mei he toa ko Teisina Kapa Vavaʻu. Kāinga, ko e taʻu ni ʻa e taʻu kuo tuku mai ke tau fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki e tauhi fonua, ke tauhi e tapa kotoa pē Tonga ki ha tuʻunga māʻolunga moʻoni. ʻI ʻapi, ʻapiako, ngāueʻanga, kae ʻumaʻā e malaʻe sipoti. ʻI ʻapi ke fanongo e tamasiʻi, ʻo ne ʻilo ko e leʻo eni ʻa e tamai, pea fanongo ki he ngaahi talatalaifale. ʻI he ʻapiako ke ne ako ʻene lēsoni, maʻu ako pea muimui ofi ki he fakaʻamu e ako. ʻI he ngāueʻanga ʻoku fiemaʻu ke fai ʻosi kavelenga e fatongia ʻoku fakaʻinasi ʻaki. Moʻoni e lea ʻoku taka he fonua ʻo Tupou mo houʻeiki. Siʻi kaihaʻa ʻe Tonga ha malaʻe pē ʻoku ʻi ai. ʻOku fakafiefia ʻeta mātā ki he loto e fānau sipoti Tonga, hangē ko e timi Mate Maʻa Tonga. ʻOku ʻikai tuku e vaka, ka kakau ʻoku nau fakahoko honau lelei taha, ke fiefia ai hotau kāinga ʻi Aotearoa. Fakatauange ke tau kei hokohoko ai pē hono fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻetau ngāueʻi hotau ngafa. Pea moʻoni e lea ʻoku hakau ka ko e tokoni ia ki he langa e motu ni. Leveleva e malanga ka tatau atu. Mate Maʻa Tonga! Mālō, mālō. Fale ʻAsikia ia mei Sylvia Park. Mālō, mālō e lea. Ko e kiʻi fakamanatu atu pē eni. Ko e kau fakamaau ko eni, ko e taimi ko ē ʻe ʻoatu ai ko ē, ʻe ʻosi ko eni ko ē ʻa e ʻū lea kotoa ko eni, pea foaki mo e pale, pea ʻoatu ai mo e fakamaaka ko eni ʻa e kau fakamaau, mo e toutou ʻenau maaka, kiate koe, kiʻi taʻahine, ʻe ke ʻalu mo ia ki homou ʻapiako, pe ʻalu mo ia ki homou ʻapi. Ko e ngāue ko ē ʻo e ʻaho ni, ʻe ʻoatu ia kia koe. Ko e toe fakamanatu atu pē. Koeʻuhi ko e totongi mamafa e kau fakamaau, pea talu ʻemau kumi e kau fakamaau, Mē, Sune, maʻu ko eni e kau fakamaau ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke toe fai ha toe recount ia ka mai. Ko e fakamaau ko eni, ko ʻene final. Ko ʻene lava ko eni, ʻoatu mo e maaka, ke ke ʻalu mo ia ki ʻapi teuteu ai ki he feʻauhi lea hoko. Ko e fakamanatu atu pē, koeʻuhi ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni ko ē ʻo e fakamaau, mo e criteria, naʻe ʻosi send ia ki hoʻomou principal. Kapau naʻe ʻikai aʻu atu, ko e meʻa pē ko ia, ko ia ʻoku fakamaau ai ko eni e kau fakamaau. Hangē ko ʻeku lave, ʻoku ʻikai ke toe fakafoki mai ke fakatonutonu, ko e final pē, taimi pē ko eni, pea ko ʻene ʻosi. Ko e fakamanatu atu. ʻIkai, Siaosi Holisi. Ko ia. Ko e lea ʻoku hoko. Tevita Kolotakumahe mei ʻŌtāhuhu Primary School. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Southern Park. Fakatapu ki he kau fakamaau, puleako, kau faiako, Mātuʻa tauhi fānau, pea mo hoku kaungālea. Kātā moʻoku ke fakahoko ha kiʻi fakahohaʻa ʻi he kaveinga kuo tuku mai ke fai ai ha kiʻi vavaku. Fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. ʻIsa, siʻi fānau Tonga, ʻoku tau fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. ʻO hangē nai ko e hā? ʻI he kamataʻanga ne fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa māmani, pe ko e fonua. Pea hili ʻo ai, ʻa koe mo au, ko e tumutumu ia ʻo ʻene meʻa fakatupu. Pea tau vakai ai fānau ki hota makehe mo hota laulototaha. ʻE anga fēfē leva ʻa koe mo au, ko e Tonga, ʻa ʻeta fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua? ʻUluaki, ko e founga ʻa ʻeta tauhi fonua ʻoku makehe ia. He naʻe tuku atu pē ʻuluaki hota kiʻi fonua ki langi, ʻa ē ʻoku hā he sila ʻo Tonga. ʻOtua mo Tonga ko hota tofiʻa. Ko e kaveinga folau ia ʻa e Tonga. Ko e meʻa kotoa pē ke fakaʻotua. Ko e kakai loto ʻofa mo e anga fakakaumeʻa kitautolu. Pea tā neʻineʻi hono fakahingoa ʻe Kapiteni Kuki hota kiʻi motu ko e ʻOtu Motu Angaʻofa. Ko e meʻaʻofa fungani ia ke ta fakakoloa ʻaki ʻa Aotearoa. Ko e anga e nofo ʻa e Tonga ʻoku takitaha ʻilo ʻena vahaʻanga tai. Hangē ko e fale ʻo e tuʻi, houʻeiki, nōpele, haʻa matāpule mo e kakai. ʻOku haʻi leva ia ʻaki ʻetau faaʻi kavei koula, fakaʻapaʻapa, mamahiʻi meʻa, lototō, mo e tauhi vā ke melino mo feʻofoʻofani ʻa e fonua. Ko e ngaahi konga koula eni ia ke ta fakakoloa ʻaki ʻa Aotearoa. Ko hono ua, ʻoku ta nofo ʻi Aotearoa, pe ko e fonua ni, pea ʻoku ʻi ai hono lao mo e tuʻutuʻuni. Pea ʻoku fiemaʻu ke ta fakaʻapaʻapaʻi mo talangofua ki ai. Ko e faaʻi kavei koula ʻoku lave atu ki ai ʻi ʻolunga, ʻoku fiemaʻu ke hā atu ia ʻi heʻeta lea mo ʻeta tōʻonga, ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku ta ʻi ai. ʻI ʻapi, ʻi ʻapiako, ʻi ʻapisiasi, he malaʻe sipoti, mo e feohi mo e ngaahi matakali kehe. Fānau Tonga, ʻoku ta kumi fonua mai ki Aotearoa, pea ʻoku fiemaʻu ke ta fakahoungaʻi ʻaki ʻa ʻeta fakahāhā ʻa e fakaʻofoʻofa hota ʻulungaanga fakafonua mo e faʻahinga tauhi fonua ʻa e Tonga. Ke ta maʻu ʻa e fakaʻapaʻapa, anga fakatō ki lalo ʻa e tauhi mo e tauhi mo e mamahiʻi meʻa, mo e tauhi e vā ke melino mo feʻofoʻofani ʻa e fonua. Ko e kakai ʻofa mo fiefia kitautolu. He ko e taimi te ta vela ai, te ta luva ki ʻosiʻosingamālie. Ko e aofangatuku ʻeku fakahohaʻa, ʻoku ou ʻomi, ʻoku ou fakaʻamu ke tau ō mo e kiʻi fakakaukau ko eni. ʻE anga fēfē ke ta pukepuke ʻa fufula ʻa e mataʻikoloa ʻa e Tonga, ke ta fakakoloa ʻaki ia ʻa Aotearoa? Te u ngata hē, ka foki ki he ʻapiako kuo ʻofa ai ʻo tau Primary. Levaleva e malanga tuʻa fatu. Ko au Tevita Kolotapu Mahe. Tevita Kolotapu Mahe ia mei he ʻapiako ʻo Ōtāhuhu Primary School. Pasipasi mai ki ai, mālō e lea. Lolotonga e ngāue ko eni ʻa e kau fakamaau, te u fakaʻaliʻali atu e meʻa ko eni. Ko e ngaahi trophy ko eni, ko e kumi he ʻapiako Sutton Park. Pea, ʻIlonga ko ē te ke maʻu eni, ʻikai ke fiemaʻu ia ke ke ʻave koe ki he school. Naʻe ʻikai ke nau matou lea. Te ke ʻalu leva koe mo ē ʻo tauhi ia ʻi homou ʻapi. Ko e trophy ʻa e kalasi nima, ʻuluaki, ua, tolu. Naʻa mau faʻa ō ʻo feʻauhi lea he taimi ko ē, naʻe trophy pē ʻuluaki pea mau certificate leva e toe. Ko e trophy ʻuluaki, ua, tolu, ko koe ko ē te ke maʻu, te ke ʻalu koe mo ia ki homou ʻapi, show kia mum mo dad mo nena mo grandpa, ki he ngāue naʻa ke fai. ʻIkai ke mau ʻamanaki mautolu ke store ai ʻi homou school. Ko e meʻa ē ʻaʻau mau ʻoatu. Ua. Ko e taha kotoa pē ʻoku participate ʻi he meʻa, ʻoku ʻoange ʻene foʻi mētali. Pea ko e loko ē ʻoku tuʻu ai, tafaʻaki ʻe taha, feʻauhi lea fakatonga APPA 2019. Ko e souvenir ia kiate koe. Naʻa ke kau ʻi he lea ʻo e 2019. Pea mo hono loko ʻoku tuʻu ia ʻi he tafaʻaki ko ē. Meʻa ko eni te ke maʻu he ʻaho ni, ʻikai ke maʻu ē ke ʻave ʻo store he school, ko e meʻa ia ʻaʻau ke tuku atu hoʻo fānau ʻo sio ki he ngaahi meʻa naʻa ke maʻu. Sai, ko e fakamanatu atu pē. Tatau pē ia, pea mo e kalasi ono. Ko e ngaahi meʻa kotoa ko eni, te nau ʻalu kotoa. ʻIkai ke ʻalu ʻo tuku, ka ke taʻu foʻou, pea kumi mai ʻapiako hoko ke ʻoange ke mau ʻosi tohi ʻe mautolu ia. ʻI ai, ʻuluaki ʻi he lea kalasi nima, 2019. Pea mau tohi ʻi he mētali, ʻa e meʻa tatau pē, pea ke ʻalu leva koe ʻo tauhi ʻa. Mahalo mahino atu. Tau hoko atu. Ko e lea ʻoku hoko, Tupou Uhi, mei he ʻapiako Roscommon Primary School. Tupou Uhi. Pasipasi mai kia Tupou. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua he ope, tapu ki he ʻEiki mo haʻa matāpule, tapu ki he kau fakamaau, tapu ki he kau puleako mo e kau faiako, pea tapu kia Sola mo Vūlangi ʻoku tau kau fakataha ai he polokalama ʻo e ʻaho ni. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā ke u lea atu ʻi he kiʻi kaveinga kuo tuku mai. Fakakoloa ʻa ʻAteiloa ʻaki e tauhi fonua. Ko e taha eni e kaveinga mahuʻinga moʻoni, he kuo ne tala mai he tefitoʻi taumuʻa, ko e fakakoloa, ʻa ia ko e fakatoungaʻaki, koli ʻo kakato ʻa e moʻui ke tauhi ʻaki e founga tauhi fonua ʻa e Tonga. ʻOku ʻi ai e founga tauhi fonua ʻe tolu, ʻoku ou fie fakamaama ʻaki e kaveinga ni. ʻOku ou fie ofongi ai kitautolu ʻaki e ʻofa fonua, mamahiʻi meʻa, mo fakaʻapaʻapa. Ko e ʻofa fonua, ko e tefitoʻi meʻa ia naʻe moʻui ʻaki ʻe Tonga, pea mo ha toe fonua pē ʻo kau ai ʻa ʻAteiloa. Ko e sīpinga ki ai, ko e kakai ʻoku nau ʻofa fonua, ko e kakai ia ʻoku nau kei pukepuke ʻa fufula ngaahi tau fatunga motuʻa. Ko hono ua, ko e mamahiʻi meʻa. ʻOku taau ke tau mamahiʻi e fonua mo hono ngaahi lao. Ko e sīpinga ki ai, ka fai e feʻauhi sipoti, hangē ko e vaʻinga ʻa e All Black, kuo fiemaʻu ke tau poupou fefeka. Ko hono tolu ko e fakaʻapaʻapa. ʻOku fiemaʻu ʻaupito ke tau fakakoloa ʻaki ʻa e fakaʻapaʻapa ʻa ʻAteiloa, he tokoni lahi ia ki he fonua ni. Ko e aofangatuku ʻa e fakahohaʻa ni ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Ko e kaveinga ni ʻoku fiemaʻu ke teke ia ʻi he ngaahi fonua. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō Tupouuhi, Tupouuhi mei he ʻapiako Roscommon Primary School. Ko e fafangu ē ʻoku tau, ʻoku ʻikai ke tau kau tautolu ai. Ko e fafangu pē ia ki he ʻū lokiako ko ē mo e kehe pē ʻetau fafangu ʻa tautolu. Toe siʻi pē pea ʻosi ʻa e kalasi nima. Ko e lea ʻoku hoko, Melepalu Maʻasi, mei Glencree School. Melepalu. Kole ke u hūfanga he talamalu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, kae ʻatā ke fakaoko atu ʻa e fatongia ni. Ko e kaveinga, ko e fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki e tauhi fonua. ʻI he kamataʻanga naʻe tētē fakataha ʻa ʻInimu mo Kelimutu ʻo hake he motu ko Tōtai ʻi Pulotu, naʻe ʻiloa ko Palataisi. ʻI heʻena mavahevahe, naʻe tupu hake ʻa e fumaka ko Tonia Fotuna. Pea ʻi he faʻunga naʻe ngalulu pea ngangana ʻa e fonua. Pea tutupu mai ha māhanga ʻe fā mei ai. Ko e ʻuluaki, ko Piki mo Kele, ko e māhanga lei. Ua, ko ʻAtungaki mo Maʻimoa ʻo Longona. Pea tolu, ko Fonuʻuta mo Fonuvai. Fā, ko e Foʻilupe mo e Tukuhali. Ko e kamataʻanga ia ʻo e fonua. Ko e tala mālie ʻi he tohi ʻa Sēnesi ki he fakatupu ʻa e laumālie ʻa e ʻOtua. Naʻa ne folofola pē, pea hoko mai ʻa e fonua mo e vai, maama mo poʻuli, ʻōseni mo langi. Ko e fonua ʻi he fekumi ʻa Toketā Tuʻitahi, ʻoku ʻi he faʻunga ʻe nima: laumālie, ʻatamai, sino, kāinga mo ʻātakai. Ko e maʻumaʻuluta ʻo e ngaahi faʻunga ko ia, pea ʻoku lalanga fakataha ia ke tuʻuloa pea mo ko e lahi ʻa e kasakona mei he ngaahi meʻalele, ngaahi ngāueʻanga. Ko hono tā e ʻuluakau pea tuai hono fetongi. Ko e ngaahi kemikale kona ʻoku tau ngāueʻaki fakaʻaho. Ko ia te ne fakahemata ʻa e toʻutangata he kahaʻu ʻi he nounou pea hala ʻaupito ʻa ʻenau ngaahi fiemaʻu. Ka ʻikai ha fonua pe ha kelekele ke fakalato ʻenau ngaahi fiemaʻu, he ʻikai ha moʻui tauʻatāina, ha fāmili. Lelei pea fakatolonga ki he toʻutangata. ʻOku fiemaʻu ke tau ngāue fakataha, fakapotopotoʻi, fakatolonga, fakafuofua lelei ʻa e maʻuʻanga ivi ʻoku tau maʻu mei he fakatupu, ke tuʻuloa ʻa e fakaʻofoʻofa ʻa e funga ʻo e fonua mo hono ʻātakai, pea ke tau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e ʻū meʻa kotoa pē, ʻa e mahutafea ʻo e kahaʻu mo hono toʻutangata, koeʻuhi ko hotau māmani. Hili hono fakatupu ʻe he ʻOtua, naʻa ne ʻafio ki ai ʻoku lelei ʻa e meʻa kotoa pē. Tuʻa ʻofa atu. Ko Melepalu Maʻasi ia mei he ʻapiako Glencree Form School. Ko ʻetau aʻu mai eni ki heʻetau lea fakaʻosi, ko e kalasi nima. Tau aʻu mai eni ki he lea fakaʻosi ko eni kalasi nima. Kapau pē ʻoku ʻi ai ha kalasi nima hena naʻe toki haʻu, kātaki mai ke sio mai kia Maliana Taufalele, ʻo ne hiki mai e sea. Ko e lea fakaʻosi ko Paula Vaʻinga mei he ʻapiako Flatbush School. Paula Vaʻinga. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia houʻeiki mo haʻa matāpule. Tapu heni ki he kau fakamaau ʻo e ʻaho, kau puleako, kau faiako, mātuʻa tauhi fānau, pea pehē foki ki he fānau ako kotoa pē ʻoku tau lōnuku ʻi he haofaʻanga ni. Kātā muʻa moʻoku, Paula Vaʻinga, ʻa e faingamālie ni ke fakahoko atu ʻa e kiʻi lea tuʻa ni. Ko e kaveinga ʻoku ou fekalei mai mo ia, ʻoku pehē mai, ke fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Ke fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Ko e tauhi fonua ko ha ʻulungaanga fisifisimuʻa ʻoku totonu ke pukepuke ʻo fufula ʻe he Tonga kotoa. Tau fakakoloa muʻa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa ʻeta tauhi muʻa ʻa e maʻumaʻuluta ʻo e anga ʻo e nofo, tokangaekina e moʻui lelei ʻo e ʻātakai, pea mo e tulitulifua ki he ngaahi tuʻutuʻuni mo lao ʻo e fonua. ʻUluaki, tauhi ʻa e maʻumaʻuluta ʻa e anga ʻo e nofo ʻi ʻapi, ʻapi siasi, ʻi he kolo, pea mo ha feituʻu pē te ke lava atu ki ai. Ka ʻe anga fēfē ʻeta tauhi ʻa e maʻumaʻuluta ʻa e anga ʻo e nofo? Faingofua ʻaupito. Ko hoʻo ʻaikona maʻu pē ʻetau faaʻi kavei koula, ʻa e fakaʻapaʻapa, mamahiʻi meʻa, tauhi vā mo loto tō. Tauhi ʻa e vahaʻa ngatae, loto fakapotopoto, anga fakatōkilalo, loto māʻulalo. Kapau ko e anga eni ʻeta founga, pea ke ta laukauʻaki, kae manongi ʻo ʻalaha hota ʻulungaanga, ko e melinoʻanga ia ʻetau nofo. Lavengamonū ai siʻi kāinga ʻo Aotearoa. Ua, tokangaekina e ʻātakai ke maʻa mo moʻui lelei ʻa ʻuta mo tahi. Ta fakahā ʻeta ʻofa ʻi he fonua ʻaki ʻeta fakasiʻisiʻi hono laku noaʻia e veve, pea fakakalakalasi. Tānaki e pelesitiki ki he pini tāpuni lanu engaenga, ke lava ʻo ngaohi ʻaki ha ngaahi nāunau kehe. Pea tānaki e veve ʻoku ʻikai toe ala fakaʻaongaʻi ki he pini lanu tāpuni kulukula, pea tānaki e keikei nanga ki ha kane pea ʻave ʻo tanu he kelekele, ke hoko ko e fakalelei kelekele. Tolu, tulitulifua ki he ngaahi fakakaukau lelei mo fakapotopoto ange, hangē ko hono fakasiʻisiʻi hono ngāueʻaki e minimila, ngeʻesi-hina, mo e ipu pelesitiki. Ka tau ngāueʻaki ha ngaahi ipu pe ngeʻesi-hina ʻe tau lava ʻo toutou ngāueʻaki, pehē ki he ngaahi kato fakatau. Ko e founga ni ʻe ʻikai ngata ʻene tokoni ki heʻetau fakaʻekonōmika, kae ʻaonga lahi ke moʻui lelei ʻa e fonua. Kau ai koe mo au, pehē foki ki he fanga manu totolo, Ka toe ʻamuʻamu ange ʻene tokoni lahi ki siʻi meʻa moʻui ʻi ʻōseni. Ko e lahi ange ʻetau ngāueʻaki e mingimila, ko hono ikuʻanga pē eni. Fakaʻofa ko siʻi moʻui ni ē, ko e lelei ange ʻetau founga, ko e lelei ange ia ʻetau moʻui. Pea koloaʻia ai pē siʻi fonua ko Aotearoa ʻoku ta fekalei mai ʻo fetāngutuʻi ai. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Wow. Tau aʻu mai eni ki he ngataʻanga kau lea kalasi nima. Sai, kimuʻa ke fetongi, ko e kiʻi meʻa eni, fanongo mai e faʻahinga ko eni ʻoku kei tangutu ʻi lalo. ʻE tuʻu leva e kalasi, fanongo, kalasi ʻi he loki 6B, mo e kalasi 9A, fanongo, te mou tuʻu fakalongolongo, ʻeteʻete fakataha mo Fiona, mo faiako, ki hono loki, ko e taimi ni ʻa e loki. Sai. Pea mo e mainstream kotoa pē, kalasi taha. Maʻu e Sai, he taimi ni, fetongi.